ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ የRENED-PMPhenomenon ፕሮጀክት ማኔጅመንት አንሊሽድ ፖድካስታችንን ዛሬ እንጀምራለን። እኔ አዘጋጁና አቅራቢው ነብዩ እንኳን ሆነ ባላለሁኝ የፕሮጀክት ማኔጅመንት ባለሙያ ነኝ፣ አሰልጣኝ ነኝ፣ አማካሪ ነኝ። በዚህ ፖድካስት ስለ ፕሮጀክት ማኔጅመንት እንደተለመደው እንወያያለን። የዛሬው ኬዝ የምንወያይበት ሁኔታ ስለ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ላይ ስለሚያስፈልጉን ሪሶርሶች ነው። ሶ ሪሶርስስ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ላይ we will work with project resources። ስለዚህ እነዚህ ሪሶርሶችን አስመልክቶ ዛሬ እንወያያለን ማለት ነው። ሶ PMBOK 6 ፕሮጀክት ማኔጅመንት ቦዲ ኦፍ ኖሌጅ ቨርዥን 6 ላይ ማኔጅ ፕሮጀክት ሪሶርስስ ብሎ ይለዋል። PMBOK 7 ላይ ደግሞ ሁለት ቦታ እናገኘዋለን። ቢልድ ኤንድ ሰፖርት ቲም ፐርፎርማንስ እና ማኔጅ ፕሮጀክት ሪሶርስስ ላይ እናገኘዋለን ማለት ነው። ሶ what are resources የሚለውን በመጀመሪያ እስቲ ዛሬ እንወያይና እንቀጥልበት። ሪሶርስስ ኢን ፕሮጀክት ማኔጅመንት ሁለት አይነት ናቸው ብለን ነው የምናስበው። አንዱ የሂውመን ሪሶርስ ነው፣ ሁለተኛው ደግሞ ፊዚካል ሪሶርስስ ብለን ነው የምንላቸው። ከዚህ በፊት በነበሩት ፖድካስቶች እንዳየነው every project is an idea at first እና a project does realization of an idea። በመጀመሪያ ሐሳብ ነበረ፣ ያንን ሐሳብ መተግበርና እውን ማድረግ ነው። በዚህ ሂደት ላይ የምንጠቀመው ሪሶርስ ያስፈልገናል። ምክንያቱም ስኮፕ ላይ what are we going to do in this project ብለን ለይተናል። what is within this scope, what is excluded ብለን ለይተናል። moving on ይሄ ፕሮጀክት ምን ያህል ጊዜ ይፈልጋል የሚለውንም በማሰብ የፕሮጀክት ስኬጁል ማኔጅመንትን እንጠቀማለን፣ ኳሊቲ ማኔጅመንትም እንጠቀማለን። ስለዚህ እዛ ስኮፕ ላይ የተዘረዘሩትን ስራዎች ስኮፕ ቤዝ ላይናችን ላይ የጻፍናቸውን ነገሮች WBS ላይ ለፕሬዲክቲቭ ፕሮጀክት እና እንዲሆነ ካምባን ቦርድ ላይ some sort of information radiator ላይ የያዝነው ለአዳፕቲቭ ፕሮጀክት they all need resources። ሐሳብ ዝም ብሎ በራሱ አይተገበርም፣ somebody ተነስቶ ሊሰራው ይገባል። ሐሳብን ወደ ሪያሊቲ የምንለውጥበት አንዱ ተች ፖይንት ሪሶርስ ማኔጅመንታችን ቤስት ከሆነ ነው። ሁሉንም ሐሳብ ወደ ስራ የሚለውጠው ሰው ስለሆነ ማለት ነው። ሐሳቡ እንደ ስራ ዝርዝር ተጽፏል። የሆኑ ሰዎች አሳይን ተደርገው ከዛ ከስራ ዝርዝር ላይ ስራቸውን እየወሰዱ ይተገብሩታል፣ ከሐሳብ ወደ ሪያሊቲ ያመጡታል ማለት ነው። So in this exercise we need human resource፣ የሰው ሀብት ያስፈልገናል። we also need physical resources፣ ሌሎች ቁሳዊ ሀብቶችንም ሪሶርሶችንም we need to consider them። ስለዚህ ሁለቱን ሪሶርሶች ተጠቅመን ነው ፕሮጀክት ሪያላይዝ የምናደርገው። therefore it's a very important knowledge area that you have to know ማለት ነው። ስለዚህ የፕሮጀክት ሪሶርስ ማኔጅመንት እንግዲህ ሂደት ነው፣ ፕሮሰስ ነው። ምን አይነት ሂደት ነው ካላችሁ to identify what type of resources do I need፣ ምን አይነት የሰው ኃይል የሰው ሀብት ስብጥር፣ ምን አይነት ቁሳዊ ሀብት እፈልጋለሁ፣ ምን አይነት አገልግሎት products or services ቁሶች ወይም አገልግሎቶችን ምርትን እፈልጋለሁኝ። how do I get it፣ እንዴት ብዬ አገኘዋለሁ? ከዚሁ ከድርጅታችን ነው። do I have the capacity፣ do I already have all the team members፣ ወይንስ ቀጥሬ ነው ማገኛቸው? እቃዎቹንስ ቢሆን ፕሮዳክቶቹን ምርቶቹን do we have it in the office፣ are we going to buy it፣ ሄደን ገዝተን ነው የምናመጣው? are we going to make it፣ እናመርተዋለን ራሳችን? are we going to rent it፣ እንከራየዋለን? are we going to ask for support፣ እርዳታ እንጠይቃለን? how do we get these resources? both of them combined ካልሆኑ ደግሞ ሁኔታው አይሄድም። so this process ለምን ይጠቅመናል? እነዚህ ሪሶርሶች በምንፈልገው ጊዜና በምንፈልገው ቦታ ላይ እንዲገኙልን። This is a project. A project is a unique undertaking, especially what makes it a project is that it has definitive start and a definitive finish. ስለዚህ ስኬጁል አለው ማለት ነው። ይሄ ሪሶርስ ደግሞ ለመምጣት ለመገኘት
ፕላን ባደረግነው ማይልስቶን ፕላን ባደረግነው ስኬጁል ወይም ዱሬሽን ውስጥ የጊዜ ገደብ ውስጥ መገኘት አለበት። ስለዚህ when you are managing your project, you should know the distinction between a physical resource and a human resource. እነዚህ ሁለቱ ሪሶርሶች እንዳሉና ሁለቱ ደግሞ የየራሳቸው አስተዳደር እንዳላቸው ማስተባበሩ ራሱን የቻለ እንደሆነ ክህሎቱም ሰዎችን መቅጠር፣ መመልመል፣ መምረጥ፣ ማብቃት፣ ማሰልጠን፣ ማሰራት፣ መምራት የሚፈልገው ክህሎት አለ። በዛው ጎን ለጎን ደግሞ ምርትን ወይም ቁሳዊ ሀብትን መግዛት፣ መከራየት፣ ማምረት፣ የተገዙ ዕቃዎችን በትክክል ስቶር ማድረግ፣ ምን ያህል አለን፣ ምን ያህል ተጠቀምን፣ ምን ያህል ያስፈልገናል፣ መቼ ያስፈልገናል፣ ከውጭ ነው የሚገዛው ከሀገር ውስጥ ነው የሚሉ ሎጂስቲክሶችን እንዳለ ከዚህ ጋር የተያያዘ ፊዚካል ሪሶርስ ማኔጅመንት ጋር የተያያዘ ክህሎት በጣም ኢምፖርታንት ነው እዚህ ጋር ማለት ነው። የሁለቱን ኮምባይን ያደረገ አስተዳደር ኢን ፕሮጀክት ማኔጅመንት we call it ሪሶርስ ማኔጅመንት ማለት ነው። ኤድዋርድ ዴሚንግ ኳሊቲ ማኔጅመንት ጉሩ እንደሚለው ፕላን ዱ ቼክ አክት የሚባል ፕላን አለው PDCA ሳይክል ብለን now in project resource management also we need to know what resources are necessary, ምን ያህል ሪሶርስ፣ ምን አይነት ታይፕ፣ ምን አይነት ስብጥር፣ መቼ፣ እንዴት ይመጣሉ፣ አስተዳደራቸው ምንድነው የሚለውን አውቀን መጀመር አለብን። ስለዚህ አቅዶ መጀመር ያስፈልጋል። አቅዶ ለመጀመር ደግሞ ስራችን ሁሉ መመሪያ ቢኖረው ጥሩ ነው። መመሪያ ያለው ስራ በቀላሉ ይሰራል። also you as a leader you don't need to be always around to dictate መመሪያ ካስቀመጥን። መመሪያ ካላስቀመጥን ግን you need to be around to dictate how things are going around. ስለዚህ plan resource management is very important. የሪሶርስ አያያዝ፣ የሀብት አያያዝ መመሪያ ለፕሮጀክቱ አንድ ፔጅን ብትሆን መጻፍ አለብን ማለት ነው። ያው ፔጁ ተንዛዛ መሆን ያለበት፣ ፔጁ ስለተንዛዛ ድንቅ ማቴሪያል ነው ማለት አይቻልም። ኦፕቲመም የሆነ በልኩ የተሰፋ መሆን አለበትና የፕሮጀክት ሪሶርስ አያያዝ መመሪያ ቅድ ማውጣት ያስፈልገናል። ከዛ ያው ስኮፕ ማኔጅመንት ፕላን ሰርተን ከዛ ስኮፑን እንዳለ ዲፋይን አድርገን ከዛ ዲኮምፖዚሽን በሚባል ፕሮሰስ ስራውን ተንትነን በትነን ወርክ ፓኬጆችን አክቲቪቲዎችን አውጥተን በምንሰራበት ጊዜ ኢን ኢች አክቲቪቲ አንድ ነገር ማሰብ ያለብን ነገር አለ። that is we have to estimate activity resources. ይሄ አክቲቪቲ ምን አይነት የሰው ኃይል ወይ የሰው ሀብት ይፈልጋል እና ይሄ አክቲቪቲ ደግሞ ምን አይነት ምርት፣ አገልግሎት፣ ቁሳዊ ነገሮችን ይፈልጋል የሚለውን ኤስቲሜሽን መስራት አለብን ማለት ነው። that's what's happening in the planning process group. ፕሪዲክቲቭ ፕሮጀክት ከሆነ በዚህ መልኩ እንሄዳለን። አዳፕቲቭ ፕሮጀክት ከሆነ we have our information radiator ካምባን ቦርድ አለን። ፕሮዳክት ባክሎግ ላይ እንዳለ ሰብስበን ይዘናቸዋል። ከረንት ስፕሪንት ላይ ተሰባስበን በዚህኛው ስፕሪንት የምንሰራቸውን መርጠን ካወጣን በኋላ this exercise also has to happen. But for that መጀመሪያ መመሪያ ከሌለ it's not going to be easy. So you estimate your activity resources even for agile projects ማለት ነው። When you're done with the planning process group and moving on to the executing process group, እንግዲህ you need to acquire these resources. ያው በቅጥር መልኩ ከሆነ የምናገኛቸው በሆነ ኮንትራክት ቢሆን የምናገኛቸው you need to acquire them. So human resources we get them through recruitment. Physical resources we get them through procurement. ስለዚህ ሁለቱም የራሳቸውን ሂደት ይሄዳሉ ማለት ነው። ስለዚህ if your project is being supported by a central office like a project management office or if you are responding to a program, እዚህ ጋር መታሰብ ያለበት it takes time to hire people. It really takes time. ስለዚህ you have to give it due consideration and even put this in your scheduling. በቂ ጊዜ
የቅጥር ፕሮሰሱን ለማስኬድ ያስፈልጋል። የኦንቦርዲንግ ፕሮሰሱን እና የኢንዳክሽን ኮርስ ፕሮሰሱን ጨርሰው ጆይን እንዲያደርጉ የሚያስፈልግ ሊድ ታይም ያስፈልጋል። ፕሮኪውርመንትም ያው ነው። Depending on the organization that you are working on, they have different OPAs. የቀጠራችሁ ድርጅት የሚመራበት መመሪያ አለ። ግዢን አስመልክቶ የመንግስት ድርጅቶች የግዢ ሂደት አላቸው። ኢንተርናሽናል ድርጅቶች የግዢ ሂደት አላቸው። የግል ድርጅቶችም እንደየሁኔታው እንደየመጠናቸው መመሪያዎች አላቸው። ሶ በዛ መመሪያ መሰረት ስለሆነ ግዢ የሚፈጸመው you have to give it enough time to make sure that this thing comes on time ማለት ነው። then the common misconception ያለው ምንድነው? የቀጠርነው ሰው ሁሉ መጥቶ ወይ መታ ወይም ተሰብስቦ መጥተው straight directly ስራ ላይ ይገባሉ ተብሎ ይታሰባል። but that's really wrong. You need to develop your team. You need to work on their team charter ላይ ኢንዳክሽን ኮርስን ማለፍ አለባቸው። የተለያዩ አይነት ስልጠናዎች ሰጣችሁ ደግሞ ሳይኮሎጂካል ሜካፑን ሜቲሙም አንደርስታንድ አድርጎ የማብቃት ስራ መስራት ያስፈልጋል። so you have to develop your team, then only you can manage them. so human resources, you manage the team. Physical resources, you control the team. PMBOK 6 በዚህ መልኩ ያዋል። PMBOK 7, you know, we moved from ድርቅ ካለ ፕሮሰስ ወደ ፕሪንሲፕል ሄደናል አይደል? ቨርዥን 7 ላይ እዛ ላይ 3 ዶሜኖች አሉ። ፒፕል፣ ፕሮሰስ ኤንድ ቢዝነስ ኤንቫይሮንመንት ብለን የምንጠራቸው። ፍሮም ዘ ፒፕልስ ዶሜን ታስክ 1 ማኔጅ ኮንፍሊክት ነው የሚለው። ኢን ፕሮጀክት ማኔጅመንት there is a lot of conflict. የአይዲያ ኮንፍሊክት, there are different types of conflicts. So you as a project manager, task number 1 is to manage conflict smooth ሆኖ እንዲሄድ ነው የምንታገል። You need to form and lead a team. That's task 2. Task 3 ላይ support team performance. By the way, you have to remember that you are a servant leader. ስለዚህ ቲሙ እንቅፋት እንዳይኖርበት ነገሮችን በሙሉ ፕሮሰሶችን እያሳለጡ እንቅፋቶችን እያነሱ ሰፖርት የማድረግ ስራ ነው። ታስክ 4, you have to empower the team and stakeholders. So how do you empower them? አንዱ empowerment በትሬኒንግ ነው። ሌላው different ቢዝነስ ፕሮሰሶችን ሰርቶ በዛ empower ማድረግ ይቻላል። ሌላ ስራ በማካፈል ኦቶሪቲን በማካፈል motivate በማድረግ you empower your team members and also other stakeholders that are working with you in this project. Task number 5, ensure team members and stakeholders are adequately trained. በቂ ስልጠና እንዲኖራቸው መታገል ያስፈልጋል። ስልጠና በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው። ስልጠና እንግዲህ የተለያየ አይነት አለ። one to one በኮቺንግ መልኩ የሆነ ስልጠና ተቋም ሄደው ኦንላይን ተቀጥረው የመለማመድ ጊዜ በመስጠት ኮሎኬት በማድረግ all those things, everybody enough level of knowledge እንዲኖረው maintain ማድረግ ያስፈልጋል። So you continuously build the team. That's task number 6. Task number 7, you have to address and remove impediments, obstacles and blockers for the team. So this is the main thing that makes you a servant leader. ምንም አይነት እንቅፋት የሚያጋጥማቸውን ሁሉ የመረጣችሁ ፎርሳይት ቀድሞ በማየት በማሰብ ቲሙ ምንም አይነት እንቅፋት ሳይኖረው እንዲቀጥል መታገል ያስፈልጋል። ታስክ ነምበር 8 is negotiate project agreement. እንግዲህ ማንኛውንም አይነት አገልግሎት ስትፈልጉ የተለያየ ውል እንፈርማለን። ከዛ ደግሞ ቃል የተገቡ ነገሮች አሉ ፕሮጀክቱን ለማስኬድ ከፕሮጀክት ስፖንሰሮች ከሌሎች አጋር ድርጅቶች። እነዚህ ነገሮች ኦን ታይም እስካልመጡ ድረስ ፕሮጀክቱ ኦን ታይም አይጨርስም። ኦን ስኮፕ ለመጨረስም ይታገላል። ከዛ ደግሞ it will definitely have a negative impact on cost. ስለዚህ you have to negotiate on project agreements continuously. There are other tasks like 9 and 10 ግን ከሪሶርስ ጋር የተያያዘው ጋር እንሂድና ታስክ 11 ጋር ስንሄድ engage and support virtual teams. One of the thing on ኮቪድም እንዳሳየን ከሆነ we work with virtual teams. actual team ተብሏል። እንደውም አሁን ያለን ቲም በአካል በየቀኑ የምንገናኘው። So virtual teams are your team members
ግን ከሩቅ ሆነው ነው የሚሰሩት they may be within the same country, city or region but they could also be very far away internationally ስለዚህ virtual team ብዙ ጥቅም አለው በሱ ተጠቅመን በያሉበት ሰፖርት ማድረግ አለብን virtual teamዎችንን The other thing is ለምሳሌ ስብሰባ ላይ የምንጠቀመው ground rule አለ ቲም ሆነን ስንኖር ደግሞ የምንጠቀማቸው ground ruleዎች አሉ ስለዚህ we have to make sure team ground rule has to be defined and observed that's task number 12 Task number 13 is mentor relevant stakeholders. Stakeholder management, we will have a session on it in this podcast. ባለድርሻ አካላቶቻችንን ለእነጥለን አውቀን ከዛ እነሱ ሞቲቬት እያደረግን ሜንተር እያደረግን እያበቃን አንዳንድ ጊዜ ፕሮጀክቱ እንዲሳካ ስንል certain stakeholdeሮችን የግድ ሜንተር አድርገን ማብቃት ሁሉ አለብን Some of your project sponsors የሚሰሩት ስራ ለእናንተ የሰጧችሁ ፕሮጀክት it is not within their capacity level for them to make a decision even በጣም ይቸገራሉ ስለዚህ you have to mentor them from time to time adequate የሆነ ማለት ነው በቂ ከዛ በላይም ብዙ ሜዳ ያስፈልገውም and you have to promote team performance through the application of emotional intelligence I have covered emotional intelligence in previous podcasts it is part of your interpersonal skill have a great amount of knowledge on your own emotion and on the social or team's emotion ማለት ነው so that was the people's domain the other one is the process domain in process domain we have two activities this is plan and manage budget and resources because እንግዲህ ይሄ ሪሶርስ በበጀት ነው የሚመጣው and manage project issues ፕሮጀክት ላይ የሚያጋጥሙ እንቅፋቶችን ኢሹዎችን አድሬስ አድርገን መሄድ ይኖርብናል ማለት ነው so what does resource management plan address የሪሶርስ ማኔጅመንት መመሪያ ስናወጣ ምንድነው የሚይዘው ብለን ስንል አንዳንድ ጥያቄዎችን ራሳችንን ብንጠይቅ እሱ ይመለስልናል ለምሳሌ እዚህ ፕሮጀክት ላይ ምን አይነት ሪሶርስ ያስፈልገኛል የሚለውን ጥያቄ መመለስ የሪሶርስ ማኔጅመንት ፕላናችንን ለማውጣት ይጠቅማል ሌላው ደግሞ ምን አይነት ታይፕ ኦፍ ሪሶርስስ እፈልጋለሁ የሰዎቹ አይነት የትምህርት ደረጃቸው ሌቭላቸው መጠኑ ብዛቱ የሰው ኃይል መፈልገው ምርትም ከሆነ እንደዚሁ ምን አይነት ግሬድ ኢቭን ኳሊቲን ሁሉ ጨምሮ መቼ ነው መፈልጋቸው የሚለው ጥያቄም ተገቢ ጥያቄ ነው ሌላኛው ጥያቄ ደግሞ ለስንት ጊዜ ነው መፈልጋቸው እነዚህን ሪሶርሶች የሚለውን also we have to figure it out we also have to figure out እንዴት ተብለው ነው የሚገኙት በግዢ ነው የሚገኙት በኪራይ ነው ተሰርተው ነው የሚገኙት በብድር ነው የሚገኙት ሁለቱንም ነው ያወራውኝ ያለው human and physical resources ይሄ እነዚህ ሪሶርሶች ኢንተርናሊ ድርጅት ውስጥ አሉን ወይንስ the human resource department needs to be involved for recruitment also parallelly እነዚህ ቁሳዊ ወይን ምርታዊ የሆኑ አገልግሎቶች ድርጅታችን ውስጥ አሉ ወይንስ the procurement department needs to be involved if so how እንደገና ደግሞ ምን ያህል ወጪ ምን ያህል በጀት መያዝ አለበት እነዚህን ሪሶርሶች ለማግኘት አንዳንድ ሪሶርሶች ደግሞ ታይም ሊሚቴሽን አላቸውና የታይም ኮንስትሬንት ከነዚህ ሪሶርስ አቬይላቢሊቲ እና ዩዝ ጋር ተያይዞ ምን አይነት ታይም ኮንስትሬንት ነው ያለው after you get these resources ማን ነው የሚያስተዳድራቸው ሰዎች ከተቀጠሩ በኋላ ለማን ነው ሪፖርት የሚያደርጉት ማን ነው የሚያስተዳድራቸው እቃ ማንኛውም አይነት ምርት ወይም አገልግሎት ከተገዛ በኋላ ማን ነው የሚቆጣጠረው ተቆጣጣሪ ያስፈልጋል so ለነዚህ ሁሉ መመሪያ ማውጣትን ይፈልጋል another thing to consider in project management currently lean management ወይም kaizen theory በጣም important waste እንግዲህ lean management በጣም ፎከስ የሚያደርገው ብክነትን መቀነስ ብክነትን ማጥፋት ላይ ነው so ብክነት በሌለው መልኩ ሪሶርሳቸውን እንዴት እንጠቀማለን so you have to learn about lean management in kaizen the other thing also is just in time some of the things ተገዝተው ከዛ ስቶር ተደርገው ከስቶር ውስጥ ያወጣን እንጠቀማቸዋለን some of the things ግን just in time ልክ ሲያስፈልጉ
መምጣት ይችላሉ። So you have to have a notion or an understanding of JIT ወይም just in time ብለን የምንለውን ነገር ማወቅ ያስፈልጋል። total productivity maintenance or theory of constraints ላይ ፎከስ ማድረግ ጠቃሚ ነገር ነው። So በእነዚህ መሰረት after we have our this is how we do it document መመሪያ ብለን ያልነው you now go and develop your OBS, organizational breakdown structure. This should be matching with your WBS, which is your work breakdown structure ማለት ነው። So እዚህ ላይ ሁለቱንም match አድርገን የምንሄድበት ነገር ያስፈልጋል። The other thing, after you hire people, you have to give them a job. You have to give them authority and responsibility. You have to give them something to do. ስለዚህ from where do you get that something to do? You get it from your product backlog or from your WBS. ስለዛ you can use RAM ወይም responsibility assignment matrix ብለን የምንጠራው ነገር አለ። The very common one is RACI chart. RACI stands for RACI. So R is responsible ለማለት ነው። A is accountable ለማለት ነው። C is consult ለማለት ነው። እና I is ኢንፎርም ለማለት ነው። ስለዚህ አንድ ስራ ከመሰራቱ በፊት እነዚህ ነገሮች አስበን ብንሄድ tasks can easily be delegated and followed. Accountable, obviously, the person who is given the project is accountable for the overall success of the project. But since this person cannot do everything by himself or herself, you get things done by delegation. ስለዚህ ስራ በምትመድቡበት ምደባ አድርጋችሁ ዴሊጌት በምታደርጉበት ጊዜ what you're giving them is responsibility. So R stands for responsible. Then before they do their work, they need to consult certain people. አማክሩ ብላችሁ አንዳንድ ሰዎችን አሳይን ልታደርጉላቸው ትችላላችሁ። ይህ ስራ ከመሰራቱ በፊት please consult Mr. This and Mrs. Y ብላችሁ ማስቀመጥ ነው። So they consult them before they do the job. ከዛ ደግሞ inform happens after they are done with the job. So roles and responsibilities have to be adequately delegated or given. So this is very important. The other thing is always have a resource calendar. Yeah? Have a calendar for the project, for the overall project. Have a calendar for all the resources that you have. When people are on leave, ለምሳሌ ረፍት ሊወጡ ሲሉ ካሌንደር ላይ መታየት አለባቸው who is available and who's not. Also certain physical resources that you share. መቼም ድርጅት ለሁሉ ሰው ሁሉ ነገር ገዝቶ አይችለውም፣ ትክክል አይደለም። It's not appropriate. So we need to share resources. So for that common share ለምናረጋቸው resources, maintain a resource calendar. This is very important. And then of course you hire or acquire your projects, but in the process of acquiring your teammates, ምን አይነት አማራጮች አሉ? ለሰው ሁሉ ቀጥታ የሚመጣለት ቀጥታ ሰዎችን መቅጠር እና ማሰራት ነው። But the thing is ሌሎች አማራጮችም አሉ። ለምሳሌ of course የመጀመሪያው dedicated person መቅጠር፣ full time የሚሰራ ሰው መቅጠር። Otherwise you can also hire people to work part time, by the way. በጣም እየተለመደ አይደለም እኛ ሀገር። I think ቀጣሪዎችም አይምራቸው በጣም ፎከስ የሚያደርገው full time መቅጠር ላይ ነው። ተቀጣሪዎችም አይምራቸው የሚያጠነጥነው full time መቀጠር ላይ ነው። ግን part timers also ብዙ ስራ ይሰራሉ። አንዳንድ WBS ላይ ወይም ባክሎግ ላይ ያስቀመጥናቸው ስራዎች በfull time staff ልታሰሩት ብትሞክሩ አይሰራም። This team will just come and sit. ብዙ ሰው በየቢሮው ዝም ብሎ ተጎልቶ ደብሮት ፌስቡክ ያየ ምናምን የሚቀመጥበት ምክንያት ስራው ትንሽ ነው። ሰዎቹ የግድዛ መገኘት ስላለባቸው ነው። So optimum level of resource utilization እንዲኖር you can use part timers. አንዳንዴ ደግሞ human resource ለማግኘት ፓርትነሮች ካሉን ከፓርትነር በኩል ሊመጡ ይችላሉ። ደሞዛቸው በፓርትነር ይከፈላል። እዚህ ፕሮጀክት ላይ መጥተው ይሰራሉ። You can also go for pay per deliverable. በስራው ልክ መክፈል ሌላኛው አማራጭ ነው፣ አራተኛው ማለት ነው። አምስተኛው አማራጭ በቮለንቲር በወዶ አገልጋይ ወዶ ገብ በዛ በጎ አገልጋዮች በእነሱ መጠቀም ይቻላል ማለት ነው። አንዳንዴ ሰዎች ቮለንቲር ነው ወደ ስለምን አይላሉ but I strongly disagree አሉ። ለምሳሌ religious projects ጋር የተያዙ ብትፈልጉ
ማንኛውንም ቤተ እምነት የመገንባት እንደዚህ በጣም ብዙ ቮለንቲር አለ። ከፖለቲካ ፓርቲዎች ጋር ተያይዞ ለምሳሌ የመረጡኝ ዘመቻ ነው፣ እሱ ፕሮጀክት ነው። እዛ ላይ በጣም ብዙ ቮለንቲሮች አሉ። from a certain cause የሚመጡ ኤንጂኦዎች እነሱም ያንን ኮዝ ለማሟላት ቢጠይቁ ቮለንቲር ያገኛሉ። ስለዚህ ትሩ ቮለንቲር አንዱ ዘዴ ነው ማለት ነው። So we saw number 1 dedicated full time, number 2 part time, number 3 partnership, number 4 pay per deliverable, number 5 working with volunteers, and number 6 working with virtual teams. So ይህም በግድ ለምሳሌ ሪሞት ወርክ እንዴት ኤፌክቲቭ እንደሆነ አይተናል በኮቪድ ጊዜ። እንደውም sometimes we tend to work even more during virtual team ሆነን ስንሰራ። ስለዚህ virtual team በመጠቀም ሪሶርስ ማግኘት እንችላለን። virtual team, some of the resources that you want abroad ከሆኑ virtual team ሆን ይችላሉ። some of the resources may be expensive for your company or your project to hire. ስለዚህ virtual team ብታደርጓቸው ለትንሽ ደቂቃ ቢሰሩ ይጠቅማሉ። virtual team, maybe the person is working elsewhere but you need their services for few times or hours in a day. virtual team ሆኖ ሊያገለግሉ ይችላሉና በእነዚህ ዘዴዎች you can work. of course virtual team ያው አይን ከጠፉ ከልብ ጠፉ እንደሚለው በአካል እንደ actual team ቀጥታ ይዛችሁ እንደምታሰሩት አይሆንም። የኮሚኒኬሽን ብሬክዳውኖች ያጋጥማሉ። እኛ ሀገር ደግሞ የኢንተርኔት መቆራረጥ ብሎም አንዳንዴ ድርግም ብሎ መዘጋት ችግሮች አሉ። እነዚህ ኬዞች ኦብስታክል ሊሆኑ ይችላሉ። ካልቸራል ዲፍረንስስ አለ። እንደ ቲም ኮኔክት ያለ ማድረግ አለ። ከዲስታንስ ተነስቶ ግድ ያለ መስጠት ችግሮች እንደዚህ አሉ። ቨርቹዋል ቲም ላይ ግን የሚሰራ ዘዴ ነው። ኦፍ ኮርስ ጥሩ ሞዴሬተር ያስፈልገዋል ማለት ነው። ሶ we have these things in resource management. ሰዎችን ቀጥረን በምናሰራበት ጊዜ ቲም ፎርሜሽን ያው አንዱ የፕሮጀክት ማኔጀር ትልቅ ስራ ነው። and Bruce W. Tuckman የሚባል ሰው 5 stages of team development ሚለዋል። it's called forming, storming, norming, performing, adjourning ወይም eventually leading to deforming አለ። ፎርሚንግ እንግዲህ መጀመሪያ ስንመለምል የምንሄድበት ሂደት ነው። ምልመላ ትልቅ ክህሎት ነው። ሰዎችን ለይቶ ማወቅ፣ ከኛ ጋር የሚሰሩ ሰዎችን ነጥሎ ቲም እንዲሆኑ ማብቃት this is forming። ከዛ በኋላ ግን የቀጠርናቸው ሰዎች they get into storming በተለያየ ምክንያት አለመግባባት፣ መጠራጠር። ሰው ደግሞ የማያውቀውን ይጠራጠራል፣ ይፈራል፣ የሆነ ነገር ይፈጥርበታል ዙሪያውን። ስለዚህ storming period ውስጥ ይገባሉ basically. So this is very common by the way, and some of the storming is active የሚታይ storming። አንዳንዱ storming ደግሞ cold war አይነት ነገር ውስጡን የሚሄድ ነው። but know that your team will go into storming after it starts from forming. Now if you are a trained project manager, if you focus on your team's development ወደ norming ይሄዳል። እንግዲህ ሶስተኛው መቻቻል ነው። የተግባቡ ሲሄዱ adjust ሲያደርጉ all those things which will lead you to performing. This is where you want to have your team, but you can't jump from forming to storming in one go. So your job as a great project manager, you need to reduce the storming and the norming phases of this development. So eventually አዳዲስ ሰዎች in the middle ይገቡና አጫጭር ስራ እየሰሩ ይሄዳሉ። ነባር ሰዎች ስራቸውን ስለጨረሱ they get released. ይሄ ፕሮሰስ adjourning ነው። so adjourning ስቴፖችን ብዙ ከሄደ በኋላ ፕሮጀክታችን eventually ወደ ዲፎርሚንግ ይመጣል ማለት ነው። so resource management, human resource management ላይ ይሄንን አንደርስታንድ አድርጎ መሄድ ያስፈልጋል። ቲም ዴቨሎፕመንት ላይ you can use co-location፣ አብሮ በመሆን የተለያዩ እውቀቶችን እንዲያገኙ ሼር እንዲያደርጉ knowledge and everything ማድረግ ይቻላል። ሌላው after you hire your team, you need to develop your team. So team development is really important and it needs the leaders, top management's attention. And it's not something that you do once, it's something that you continuously do. And here you are focusing on the social cohesion ማለት ነው። Also, you want your team to work well, so you need to create a recognition and reward system.
So the team gets motivated and they get to do different things. እናንተ የምትፈልጓቸውን ስልጠና pay attention to it. There are many types of trainings, formal or informal. ትንሽ የክህሎትን የማስተላለፍ scheduled የሆነ training, sometimes even unplanned training because you observe somebody ከንግግራቸው ወይም ከናንተ observation የሆነ ችግር እንዳለባቸው ካስተዋላችሁ ቶሎ ኦርጋናይዝ ማድረግ ያስፈልጋል። You need to have training cost in your budget for the project. Some of the trainings you can provide them in-house. Some of the trainings you can provide them from different service providers. You are highly advised to have a team charter. የቃል ኪዳን ሰነድ ወይም የመግባቢያ ሰነድ አይነት ነገር ነው። የመግባቢያ ሰነድ እንኳን ሞራልስ ሊያስኬድ ይችላል፣ ግን ቃል ኪዳን ሰነድ ሞር ይገልጸዋል። ሶ የምንስማማባቸውን እሴቶች፣ ስምምነቶች፣ የምንሄድበትን ሂደት፣ የጻፍንበት ጸባዮች፣ እዚህ ፕሮጀክት ላይ እንዲንጸባረቁ የምንፈልጋቸውን ጸባዮች ተንጸባርቀው የረበሹ ጸባዮችም ካሉ እነሱም ተነቅፈው መጻፍ አለባቸውና early commitment is very important. Whenever you notice something new, you have to basically add it to your team charter ማለት ነው። So እነዚህ በጣም ኢምፖርታንት ኬዞች ናቸው ብዬ የማስባቸውን አቅርቤያለሁኝ። እንግዲህ ከሂውመን ሪሶርስ ማኔጅመንት ጋር ከፊዚካል ሪሶርስ ማኔጅመንት ጋር very much it works closely with your procurement business process ወይም the procurement knowledge area. After they are procured, you have the resources on hand, so you need to manage them. ስለዚህ how fast do you want them to come? How much do you want? Do you have a way of managing these cases? የሚለውን understand ማድረግ ያስፈልጋል። resources you can buy them, you can make them, you can rent or lease them እና ብክነት በሌለው መልኩ መጠቀም ያስፈልጋል ማለት ነው። so there you have it. ዛሬ ጥን ያለች ሴሽን ነች ያዘጋጀውላችሁ ከፕሮጀክት ሪሶርስ ማኔጅመንት ጋር በተያያዘ። በሌላው በሚቀጥለው ኤፒሶድ ደግሞ ሌላ ቶፒክ ይዤ እጠብቃችኋለሁ። አዘጋጁ እኔ ነብዩ እንኳን ሆነ ባላለሁ። የፕሮጀክት ማኔጅመንት አሰልጣኝ ነኝ በሬኔድ ኮንሰልታንሲ ኤንድ ትሬዲንግ። የፕሮጀክት ማኔጅመንት ትሬኒንግ ተመዝግባችሁ መውሰድ ትችላላችሁ። ኳርተርሊ ትሬኒንግ አለን። የፕሮጀክት ማኔጅመንት ፖድካስት በዚህ መልኩ ተቀርጾ ተዘጋጅቶ ፕላትፎርም ተዘጋጅቶለት እንዲቀርብ ያደረገልን ደግሞ ሰዋስው መልቲሚዲያ ነው። የሰዋስው አፕን ዳውንሎድ አድርጋችሁ የተለያዩ ላይፍ ቼንጂንግ ኢንስፓይሪንግ ኤጁኬሽናል ፖድካስቶች ተዘጋጅተዋል። ኤንተርቴኒንግ የሆኑ ሙዚቃዎችም አሉ። ሶ ኢንጆይ። አመሰግናለሁ ስላዳመጣችሁ። We are done for today.